Салам алейкум, үрмөтлү телекараушулар. Эфирде Карашай шаарынын өкмөт телекомпаниясынын Ногай бөлүгү. Студияда Асан Найманов, берем соң кабар болот. Адилхал каулунда суу менежментилөө боюнча суроолорго кайдай эс берилди? Кайдай иштер башарылды? Тамбыз айынын басынан алып республикабыздын 13 000 балалары лагерлерде тынч аяклар. Yorga At Klubu'nun ortalığı Ногай İpadromu'nun kuruluşunu baslağan. Хабиз район yokulağan son, Karashay Şerkeş Respublikası'nın başçısı Rashid Temirezov bir neşe kararlar aldı. Olardın arasında Kızılyurt aulunda yağı balalar bağın kuru, Çavçıdak aulunda sport otandı yağırtu. Rayonun yetekçisi Timur Jujuyev ben yolgusuda başım su soruları yollardı tüzetu, sosyal infrastrukturalı kuruluslarda bardıru boyunca söz kötürdü. Rashid Temirezov'tun bildirin, Xabiz rayonu ekonomikalık yaktan örlenu boyunca aldığa hesaplardı salgan. Onun negizinde aul hazaistva, turizm, empromışnist ben baylanıslı investiciyalıq proyektlerde taraltu. Son yıllarda Karashay Şerkeş Respublikası'nın bärde yaşarlık yurtlarında suman ajetsile boyunca sorularga es berledi. Ногай муниципал районунун Адилхал каулунда бажарылатан пайдалы кулуктар акында алдыда берүүбүздө. Жерлик өзүлүк башчылануу органдарынын кулукчулары аул жашоочуларына эң дейдүү кадемдер болотулар. Неге десең алар халыктын пайдалы кулуктарын яклап өз замандарынан санаспай, ар адамдын түйүн жемагын чечип, буюмдарын бүтүрмөйө жардамдашадылар. Сондайлардын бириси Адилхал каул муниципал түзүүсүнүн башчысы Айтек Кубанов да болот. Айтек Сеферович аулдун башчысы болуп сайланды тек 8 ай. Сол кыска заманнын ичинде де ул туп өскөн аулун көркөлөндүрүү үчүн көп күчүн салган. Сонун санында суман канагатлаушу насос күйгөнүн деди. Суроолду экинчи күн жан тындырып бажарган. Суроо аулда эң алдыда биринчи деп сайым. Не десе суу болмаса суудан көп зат этиледи, көп затка керек болады. Суунун вопросу биринчи. Кегеним 8 ай болады. Мына декабрдан баштап суу суунун вопросун алсамыз. Bir gün bir yerde yarıladı, bir gün bir yerde krandan ağadı su, su yetmeydi, sönüyordu motorumuz. Şapkılap yürüdük, alıstık. Bir problemimiz de var, perihotta, trubada yarılgan su ketip turadı, sonunda söyle reşat etediler, alsadılar, etediler o zatta da o vaprosta da. No, özümüz betten köp yerde yasadık, köp yerde trubasına ustırdık, valit etip, netip, köp zatta ettik, tüzettik. 5 yerden su çıkıp turatan ne da oldu. Мына основной трассасында 5 жерден чыгып турат анын. Сол 5 жеринде варитетип агыстырып, нетип яслар сабысын келип этип, нетип түзөтүлөр көтөрүп жатты да. Бүгүндө көп жылдар алысган эди Желябиев Толик. Бек көп жылдар алысып жүргөн эди. Сол өкүндө Дүрменов Амырбай. Ну, Толикти айткым келеди отдельный немен. Толик сабысын халык атымда өзүм атымдан айтамын. Икон саул айтым келеди Желябиев Толикке. Мен бүгүнкү күндө киргенде мына орунга кадип проблемалар менен жүргөнүн өзүм лично өзүм көрдүм. Сол көп жылдар ошо затпан алысып жүргөн Бек Толикти аңладым. И сого көрө Бек икон сый бергим келет Толикке, икон саул айткым келет Толикке. Сол затлармын деп халыктын мурадына жетип жүргөнүнө. Biz oytu anglanda yok biz tolik zamanda suudun edin problemasın. Значит ol pek bilgen kayırdı zattı kaytıp etpeye gereken bilgen sırazu i ispravit etip sütüp ot ademlerge suudu berip turgan. Ot so ikon sağ ol aytkım gele Желябиев Толикке. Su yaşaw bulağı деген бүрүн биздин атайлар. Суу дүйнөндө суусуз жашап эч болмас. Неге десең, адамдын жашоо өмүр бою табият менен сууман тар байланышлы. Белгилисинче, аул жүртлөрүн сууман канагатлоодун сурагы көп жылдардын боюнда өткөр маселеге айланган эди. Айтпага суудун жаз айларында жетишпеулүгү ийе токтойтаганы аул адамдарын тынчсыздандырып турган эди. Баленчи жылдардан бери бетин аулда сууман канагатлоодун өткөр сураулары уста колду адил халкчы Анатолий Казиевич Желябиевдин армас аракетлиги аркылуу чечилип тургандар. Кызган колдон ис коркар дегенге сөп Анатолий Желябиев кеше күндүз демей өз заманынан санаспай аулдасларынын тилектерин жерге түшүрмөй ар жакла демеулеп турган.
Onun baysılıbına en maslağatlarına dayanıp, bu ünlerde aul yasları suma baylanısla soruları şeşumen belsenlik arlaydılar. Мен бүгінгі күнде Шаба зауында деп айтқан заманда Ады халқы ауылында нидің судың сорауы шешілген деп ойланамын. Неге десең, басқа ауылларға көре біздің ауылда судың тоқтағаны бір оқында болады деп саяман. Причиналары техника деп саяман. Конечно, неше жылдан берділе бір затта ауыстырылға жоқ. Ару сау болсын. Неше жылдан берділе міне су 97-ші, 96-ші жылдан берділе кірілген біздің ауылға су. Сол жылдан берділе Джелебиев Толик, біз оға Толик дейміз, Анатолий Казиевич сол құлықларды жүрістіп келеатыр. Бір яқтан қарасам, мұмаға құдам да болады. Құдам деп айтпайман, оның еткен құлықларын айтқым келеді. Сау осын, көтіре қай заман да оға бір бүйімің болып барсаң, о бір күнде кешеде, осын кеште болсын, ертеңде болсын, о бір күнде yok gerek duyduğun sözde aytka yok. Sağ olsun. Bizim ağıldağınday olup su bilmeymen. Mine söyledi sağ olsun. Tek teneunlerde aytılar. Motor küydü dediler. Sağ olsun. Isim mi su may. Sağ olsun. Yanı glavamız. Yaz. Yaz boğulan için. Bası. Bas. Ne, barım. Sırazu akeli görüp. Soğun. Prama ertengde kettiler. Keşte akelip. Motor ауыстырып, ертеңде уже біздің суымыз бар еді. Жұрттың жасаушыларын таза әм сапатлы суман әжетсілеудің сораларын шешуге ауыл муниципал түзілісінің басшысы Айтек Кубанов көп күшін салады. Оның қанығыслы әрекеті мен сөйлегі заманда суман әжетсілеу үшін яңын асоста сатылып алынған әм Әділхал қаулы суман тоқтаусыз әм толысынша қанағатланады. Сөзсіз де ол зат судың сапатлығының игіленуіне де икон себебін тидіреді. Бүгінгі асан, біз өзіміз Толикпен де сау болсыңыз вайнт еткен сайын любой сауырауымызға да яуап беріп, Толик аңлатып қайтып етігімізді, зат қайырын қайтып сөйтігімізді нетіп, қайырын аустрияғымызды айтып, біз сома советіп атсетіп, көп ерді ауыстырдық. Міне бүгінгі біраз насосымыздың күші етпей танеді. Стройдан шықты насосымыз, яңы насоса келіп салдық. Ауыстырдық насосымызды бүгінгінде ой со өзін керек нормасында беріп, даже резервуарымыз сөйлі перелифте тұрады бізім. Соны салғанда да бір екі проблем шығу еді. Яңы насос давлені үйкен ертті бір ерін кранды ақтырды. Со затларды исправить еттік, саулай түзеттік. Бүгінгінде шүкір бір Алладың есімен бір атын етпесе бір түзеткеміз көтір затта сөйлігі күнге игі. Тазалығын мақтанып айтқым келмейді. Біздің районымызда бүгінгі самый таза су бізде бор, шауа жауында бор. Не десе басқа ауылдардан ерте көремін, қара су ағат дейділер, жалып атсетеділер. Бізде шүкір оветтен біраз еңгіл таза су келеді. Благодаря мына өзіміздің резервуарымызға, немізге какой-то момент атстайып атсетеді, нетеді. Более мене таза су келеді деп білемін бүгінгі. Халықтың күші бірлікте дегенше, екі ел артта ауыл адамдарының күш салулары мен көптен бері тынышсыздануды тудырып тұрған сұрау етімісілі шешілген. Әділхал қаулының жоғарындағы су менеджерлігінің резервуардың төңірегі қораланған, ембасы да қапқашпан бекітілген. Асан Найманов, Олег Малхожев, соң хабарлар. Еркен Юрт ауылының сыйлы яшаушысы Хайырбек Алакаев көплеген жылдардың бойында яңы Өренгөй қаласында яшап, сондағы бауырдастарымызды бас қосқан. Бірнеше жылдар ол ерлі Ноғай ел мәдениет автономиясының филиалын жетекшілеп, яңы Өренгөйді Ноғайдың тарихы, мәдениеті, әдеттеріне байланысты бәленше проектілерді яшауға ендірген. Тарихымызда көтере айтылған тарихымыз бар. Соның ясауқабын мына өші отырған ясауқабын білдіргіміз келеді әйелдер. Сол Өренгөйде де, яңы Өренгөй қаласында да, сол Ноғай тілін ұмытпайық. Бай тілімізді ұмытпайық, көрістік өзіміздің міне болған әдеттерімізді, жүрген жолдарымыздың ерімізді қалай аз су ішкен соны білдірмеге салса танып көтересіз, басқа мінеттерді көрсін деп қойды. Сондай айтпады көп, онда жалғыз тумам мен. Менің қасымда жетекшілерім бар еді, патриотлар, Ноғайша айтқандай активистер, сондай көтерісті ақыр түрлі школда да шейтандар да бар еді, производствода да шейтандар да бар.
Neydi, bankta olgut, anları kötürüstü bir sukur, halkın süyüdür. Madaniyatımızı görsütüp, ne gidesin bar, koreograflarımız var anda. Bek usta, koreograflarımız var. Bizim oğayının oyunlarını görsütüp, oyunlarını, onasın adetlerimizi görsüp, soytmetti tanık. И жиылтқанда да көтерімізді бірге жиылысып көтерімізді сойтын еті тәнік. Спорт батырларымыз бар. Не жиылда біз не болады? Спартакиадалар болады халқ арасында. Сол біздікілер еңгі призовой местер ала тәнік. Сонда енді. Ну, неміз бар, суретшілеріміз де бар, бейтан ясарымыз да бар, қыздарымыз да бар. Сөйлек замандаша, не мен карлайсыз, мен естіпсіз мына ноғайдың топонимикасы маң қызықсынып басыласыз, со мына мұтылып бары атырған ноғай атларды язып барасыз. Не мен карлайсыз? Мен турасын айттыңыз, краеведение мен заниматься темен школдан бертін. Со қайырды біздің топонимика, гидронимика, ойконими бар, соғырды көтірсіңіз дейміз. Мен Ставропольский райда краеведлерді танимын, олар мені танидылар. Астраханға да барып келдік, онда краеведтермен де таныстым. Ендігі болап болса, бір мұрат саламын, Услабинск ветке барып, краеведпен барып танысып, ноғайлардың ана нелерін, тарихын біліп, советтерде болғандарын. Тамыз айының басынан алып, республикамыздан 13 мың бала түрлі лагерлерде тыншаяқылар. Дамбай поселогында 4 лагер оқушылар үшін есіктерін кең ашқан. Олар Гранд Виктория, Селена, Жемчужина Кавказа, М. Адель. Үш айдың бойында Адель лагерінде 1 мың балатын шаяр. Саварту лагерге тегін путевкаларды олар Юн армия, Россия оқушыларын қозғалысы, Большая перемена деген балалар үшін ямағатшылық қозғалысыларда қатынасып алғанылар. Олардың барысы түрлі олимпиадалардың, конкурслардың, фестивальдердің ең үшілері, спортсменлер. Мынау лагерге мен келгенмен школдан. Школдан мен саулай активничать еткенмен. Анда мен концертте стих саулай ерінгенмен. Школда мен памат еткенмен біраз объекттен. И также өзім анда выступать еткенмен. Балалар үшін лагерде түрлі программалар қараланған. Конкурслар, қызықлы дәрістер, мастер-класслар. Жоғары өлшемде сауарту ем заманларын қызықлы озғару үшін лагерде бар амалар қарастырылған. Айсахан Казанлиева лагерді медсестра болып істейді. Көплеген жылдар ол забота деген интернатта әрекетлеген. Әлі болса, әзір лагерінде құлығын бардырады. Балалар оның бек сүйеділер, бары сұраулармен шауып келеділер. Ауырған балаларға мен бұлайда бірінші болған затты етемен. Балалар бұлайға аллергияман ауырған балалар келеді. Неге десең бұлайда ел, сасына өседі. И бұлайдағы хауа, бек ару олардың денсаулықларына ярдам етеді. Ярқын сезіблер ем ата-анасыз яшау. Адель лагерінде балаларға тыншаюға ем сауартуға игі әлер түзілінген. Мұнда сабилер дослыққа ем татымлыққа, бір-біріні яқшылық етіп үйренеділер. Яшауда керегиек білімлер аладылар. Рабет Кукова, Ольга Савенко, соңғы хабарлар. Еркін Юрт орта мектебінде орналасқан музей Ноғай районының оқу отанларының арасында ең де бай ем ұлы деп саналады. Музейде халқымыздың тарихыма байланысты көп естеліктер сақланылған. Музей ол тап қызықлы кітаптай. Тек дұрбатлардың орнына сенің ата-бабаларыңнан қалған санят байлығы, сауыт садағы, әскер алаты, мүлкі, киімі, айрым тарихы. Сондай әлде сенің алдыңда бұрынғыға есік ашылады. Есің мен дертің мен әуелгіге көмілесін ем сол оқ заман атақлы батырлер мен айдай сұлу қызлар ман домбыра шертіп, овыз тартып таусылмес ер-ерлайсын. Анайлар ман мыс қоқыған таңлайыңда қалған қуырда, қуырмаш, күрлеме пісіресін. Ені сол бары затты бізге баға. Еркен Юрт орта мектептің ұлы бөлмелерінде орналасқан музейде халықтың Еркен Юрт ауылының тарихымен байланыслы көп естеліктер сақланылған. Музейдің етекшісі Руслан Баймурзов. Бөлмеде қыралымыздың Ноғайдың түрлі тарихлық шақларына айрым ес берілген.
улаталык кауга, ногай адабияты, аул хозяйство. Бизде биз мектепте мынадай музей алдында бар эди. Ул коридорда туратан эди. Коридордун экинчи этажында бир шетинде туратан эди. 18-19 жылдарда, мына 2019 жылда биз ойландык. Мектепте окутуучуларды Руслан Юсупович музейге бизде көп зат эткен, ол ответственный эди. Директор мен экеуи жыйдылар да музейди яңгыртса экен деди. Алдына кабинетте кабинет история эди, тарихтан эди, дерстер берет анелер. Эң икон кабинет, эң икон класс деп мына мында ойландык. Со заманда бизге айттылар, колуңуздан келген кайрыңызды этпеди боласыз деп. Ondan aldın Ruslan Yusupovic özü son yıllarda tarih derslerini yürüstedi. O köp auldun tarihinde aru biledi. Kart adamlarımen bala zamandan berdi aykaskan solardın xabarlarında biledi. Hem köp kartler mi daha kartlerdi. Ruslan Yusupovic alına eski muzeyi zamanda dep jıgan edi. Со заманда біз ойландық та ше қолымыздан келген бізді етерміз дедік. Мына жиылған көріп отырсыз көп әлемет Ноғайдың тарихынан, әдебиетінен, мына ауылдан көп белгілі жазушылар шыққан, олардың мектеп, олардың кітапларын аше, олардың мене Шоратайдын акына буунда хабарластык, колуна салган сааты, жазган калеми, аши соз атларды мында мында Руслан Юсупович жыйган затлар мен орундастырдык. Ондан башка болуп сиз көрөсүз аши Ноғайдын кийимлери бар мында. Ар бир кийимде өзүнүн айтпап ойлоп болса тарыхы бар болор. Мине бирер кийимдерди окутуучулар акелдер иши, бирер кийимдерди балалардан жыйдык. Мине юрттардын ичинде турган бесикти акеди бизде окутуучулардын бириси менде племянницам Мамитеке ансамбльде катнашатан эди. Токтомуста менде сонун кийген бир-эки кийимин акедим. Сүйтүп көтөрүбүздү жыйдык аши. Көрөсүз мында кавгадан калган саут садакта бар аши оларды да көп жылдардан берти Руслан Юсуповичтин аркасынан жыйылган затлар артымызга карасак кавгада болгон адамдардын картлери бар биз өзүбүздүн дерстерибизде ар бир окутуучуда сусу кавгада аталык кавгасында катнашкандардын акында балаларга хабарлама сүйөмүз куру 9 май келе турганда туу сау жылдын окуу жылынын боюнда элбетте музейди жоклап бурунгуду сыйлап балады ястан үйрөтпөй керек. Тек эне сондай әлде ол туған елін өскен ерін, халқ әдетлерін, баба сөзін сүйіп, сақлап, мақтап білейік. Музей ол халқтың әуелгісін ашықлайтаған, әлігісін аңлататаған, ем келейіктегісін еріклайтаған мекан болады. Солды да Еркен Юрт ауылының орта мектебінің оқытушылары балаларға келейіктегісін түз ниетте түздірер мұратты. Музейді экспонатларға толтыруға оларды да катнаштырадылар. Мине сосу алат көп музейлерде, белгилүү музейлерде де жок бор. Мына бизде бар. Мине мына алатпан биздин Ноғай хатындар юнунен ийип этип турганлар аши. Ondan başka olup, mene bulayda siz görüyorsunuz eski yün taraklar. Bizde onu da auldan, auldan хатынларынан жыйылган аши үн тараклар ұрышық та бар аши көп айылды сөйлеу ұрышық жок бор бар айылдарын сыйлап икон аналарын сыйлап нау менім айымнен анамнан қаған деп үн тарақты ұрышықты сақлайтандар бар ауылда аши құмғандар көреміз олардың біраз янулары да бар Aşı. Mına eskiler de var aşı. Na o may şırak tuğum? May şırak aşı. May şırak mında may kıyıp sonra tot baskanı da körüp orsız. Aşı. Sülü kutna dizatlarda tappağa da kıyın. Aşı. On dizatlarda saklayımız. Aşı. Mına körüten şülmüklerimiz de
İkonu de var, kışkiyi de var. Aşı, sosyal meklörde Noğay Hatınları sıyırlardan süt sağıp, sütten kaymak sıktırıp aşı jiganlar. Ondan başka olup kün ısı olsa sosyal meklörde yoğurtta detkinler. Noğay'dan yoğurtuna yetik yok var. Söyle yoğurt değiller. Ama da Noğay'dan aşı yoğurtu, sarmayı, kaymağı adem denine de paydalı. Рабет Кукова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Тинеулерди Адилхал каулунун жогорундагы ат чабыстар узгарлатан жерде Йорга ат клубунун орталыгы Ногай ипподромун куруп баслаган. Онун барысы эми атчылардын тапкан жетимиштер акында кезүүлү берүүбүздө. Адилхал каулу бурун замандардан алып конак сүйөрлүгү менен кулук сүйөр адамдары менен ийги адеттери менен кең белгилүү. Балинчи жылдардын боюнда ауылдын жогорунда Сабантой, Навруз байрамлары, түрлү ат чабыслары озгарылып келедилер. Ат туягын тай басар дегенге үсөп, ата-бабаларыбыз кыпчаклардан калган сол ийги адеттерди, сонун санында тукумду жүйрүк атларды, бөтөндү жоргаларды үйрөндүрүүдө буундарды ауылдын яслары кайратылып бардырадылар. Шабажаун Адилхал каулунда ару икон ипподромубуз бар. Савосун яслар карап, тазалап мындай жыйып халкты мероприятиялар курман болсун, байрам болсун, ой этип мында көп скачкалар озат бизде. Сөйлө мына последний 2 жыл биздин ипподромубузда Кубок Кавказа, этап Кубка Кавказа озат биздин абылда. Мына биздин неде 2 жыл подряд чемпион. Мен этим өзүмдү прямо кубанамын. Өзүм аулумдан адамдын аты 2 жыл подряд чемпион Кубка Кавказа болот. Мың йыллык тарихы болгон халкыбыздын сансыз аркаларынын жашоо ат белинде өткөн десем, яңылыш болмас. Неге десең, шет кыйырсыз Евразия кеңликтеринде көчпөлү жашоодо сүргөн ата-бабаларыбыз атка икон сый бергендер. Сол себепле де өмүрлөрдүн теренинен алып, биздин шакларга дейин Ногай тилинде ат менен байланыштуу көплөгөн айтуулар, эм такпаклар сакланганнар. Айтпага атсыз Ногай канатсыз. Аласа мынген агаш менер, байтал мынген ат менер, эм тагы да көп баскалар. Эң биринчи айткым келеди, сороодон эрек кайтып, заттан басланган мусулмандыкта Пайгамбар алейхиссалату вассалам айткан: "Балларыңызды жүрөтүңүздөн атка минип, окпан атып ялдап ден". Эм сонадан себеп биз булай да айткыбыз келеди, икон мына биздин ипподром салынган 1990-жы жылда биринчи сызылган. Sonradan başlanıp mine bugünkü günge deyim aru orşa aytsaң dastijeneler bar. Bana de mine ikon ağamız aytıp ozdu. Köp dastijeneler bar. Eng basında kuru bulaylardagılar şabışı bulaydagılar bilet anedi. Endi bugünkü günge Saulay Kafkaz, Kazakstan kayırdı yerde kayırdı Ногайлар bar. Saulay bilediler. Attın atlığı yolaşılıkta bilinir degenşe. Bırın Ногай tukumlu atlar кайдай узак жолдорго да шыдамдык менен даңкланганнар. Жоргатлар акында көплөгөн Россия эмтис кырал элгезерлери, алимлери өз кулукларында толу жазганлар. Өкүнүшкө энди де жоргатлардын акында толусунча жазылмаган. Эм ол сурау өзүнө эсеттирүүдү талаплайт деме болот. Неге десең, Ногай тукумлуу атлар Алтын Орда өкмөтүнүн шагынан алып, сау дүйнөгө белгилүү болгонлар. Али орто өмүрлөрдө халкыбызда бир нече даңклы ат асылдоо заводдору да болгонлар. Ногай тукумлуу атлардын аяклары күчлүү болгон. Сонун үчүндө шалт жүрүшлүү атларды көбүсүн шалда аскерчилик кишилерде кулланганнар. Эскелген басымызга мына ипподромду этип милletке, көрүшпөгө, халкыбызды көтөрмөгө бир болуп, татым болуп балларыбызга мына өсүп келет аң кичкий балларга, со атларга үйрөтүп сорду. Сондай мурадыбыз бар. Мына 3 этап скачка этебиз. Мына былтыр борунгу жыл Аллахтын эмири менен атым моздашы экенедиде жылдар тартынан быйыл мына жаңы басланды. О мына быйыл басланды бизде мына открытый этап мына быйыл басы басланды. Сонун токтомустан ат озду. Кумуратов Албектики биринчи орунду алды. Maşallah. O süntüp karlayımız mı ne? Dostlarımız mı ne? Radik mı ne? Aslan mı ne? Organizatörler mı ne? Kopyaslar var. Atçılardan berkitkenlerin işi,
алдыда Адилхал қауылының жоғарындағы орталық Ноғай ипподромында келген қонақларды жолығу үшін тыншаю ем намаз қылу бөлмелері, кішкей музей құрылаяқлар. Сөйлегі заманда сол құрылыс құлықлары етімісілі бардырладылар. Сол пайдалы ісілерді ауылдың көплігін яшаушыларды қатнасып, ортақ іске өзлерінің Ноғай үлістерін кіргістеділер. Асан Найманов, Алек Малхожев, соңғы хабарлар. Алдыда күн алақында мен сізбен бүлдірумен амандасамын. Яқшылықпен қалыңыз. Тамбыз айының 19-нда Қараша Черкес Республикада бұлытлы күн, ямғыр, Черкес қаласында кеше ауа 15 градус, күндіз 22-ге дейін. Ноғай районында күн аралас, кеше ауа 16 градусқа дейін, күндіз ауадың елулығы 22-ге дейін.